Beberapa dekade yang lalu, sebuah keluarga dari dunia lama memutuskan untuk merebut peluang seumur hidup. Mereka mengemas semua barang mereka dan memulakan perjalanan berbahaya dari negara asal mereka, Kroasia, menuju ke dunia baru. Selepas beberapa ketika, mereka menemui tempat tinggal idaman mereka. Tempat itu akhirnya terletak jauh di utara Kanada. Di sini, mereka membina sebuah rumah kecil yang indah dan kemudian mengubahnya menjadi sebuah bed and breakfast yang selesa, yang hanya boleh menampung beberapa tetamu pada satu masa. Sepanjang hidup mereka, mereka tinggal di dalam rumah ini. Malah, mereka juga dikurniakan 2 orang anak perempuan yang membesar di sini. Selepas beberapa kali melawat negara asal mereka, kedua-dua anak perempuan itu memutuskan bahwa mereka ingin kembali ke tanah warisan mereka. Mereka meninggalkan kehidupan mereka di Kanada dan kedua-duanya memulakan hidup baru di Kroasia. Ibu bapa mereka masih meneruskan hidup di Kanada. Tetapi malangnya jatuh sakit dan meninggal dunia dalam selang waktu yang tidak lama. Bapa mereka ialah yang terakhir meninggal dunia pada tahun 2005. Sejak hari itu, tiada siapa lagi yang melawat rumah tersebut. Anak-anak perempuan mereka nampaknya tidak berminat dengan apa yang ditinggalkan di dalamnya. Buat pertama kali dalam 2 dekade, kami akan membuka semula pintu rumah itu dan memberi Anda peluang untuk melihat ke dalamnya. Selamat kembali semua ke satu lagi episode Bros of Decay. Saya Leslie, dan hari ini di belakang kamera adalah Danny sekali lagi. Saya ingin mengucapkan terima kasih karena sudi bersama saya ke negara Kanada, di mana kita berada hari ini. Pautan ada di dalam deskripsi daripada Danny, dan hari ini kita akan mendokumentasikan tempat ini bersama-sama. Jadi, di manakah kita berada hari ini? Sebenarnya, seperti yang Anda boleh lihat di sekeliling saya, kita sedang berada di sebuah rumah kapsul masa yang dahulunya milik keluarga Pasalic. Anda boleh lihat di sini di dinding, ini adalah sebuah keluarga dari Kroasia. Saya tidak pasti sama ada saya menyebut nama keluarga mereka dengan betul, tetapi keluarga Pasalic pernah tinggal di sini. Mereka datang ke Amerika Syarikat pada usia muda, selepas ketua keluarga itu pernah berkhidmat dalam tentera. Dan seperti yang Anda boleh lihat, ia adalah kapsul masa yang lengkap yang mereka tinggalkan. Segala-galanya sedang merosot, runtuh. Tetapi semua kenangan, artifak, dan segala-galanya masih ada di dalam sini. Sekarang kita berada di ruang masuk bed and breakfast. Keluarga ini dahulu memiliki sebuah B&B, tetapi ini juga merupakan rumah pribadi mereka. Mari kita mulakan dengan pintu depan tempat kita masuk tadi. Sebenarnya, kami ada perbualan yang sangat lucu malam tadi. Iya. Macam, ini cermin berwarna kan? Berwarna. Cermin kaca berwarna, oke. Perpisahannya ialah kaca berwarna adalah kaca yang diwarnakan. Berwarna. Dan kaca legap hanyalah untuk bilik mandi. Iya, macam awak tak boleh nampak melalui. Yang putih itu tak boleh nampak tembus. Iya. Tepat sekali, sebuah pintu yang indah di sini diukir dengan indah. Wah, dan betul-betul di atasnya, Anda sudah boleh nampak tempat itu mulai runtuh sejak tahun 2006, saya percaya, ketika ia ditinggalkan dan terbengkalai. Kristal yang indah di sini, chandelier di sini di lorong. Pasti sangat hangat dan selesa untuk masuk ke tempat ini. Seperti yang Anda boleh lihat, ini adalah tangga untuk tetamu rumah naik ke atas. Ada satu papan tanda kecil di sana yang tertulis tiada bilik kosong. Apabila setiap bilik telah ditempah. Ini sudah lama berlaku, seperti yang Anda boleh lihat. Siling dan dinding runtuh dari tingkat atas. Tiada tetamu yang pernah melihat tempat ini selama beberapa dekad. Baiklah, mari kita mulakan lawatan kita di tempat ini. Saya rasa kita patut pergi ke bilik ini dahulu. Mari kita pergi ke sini dahulu. Dan kita boleh lihat ada jaket yang ditinggalkan oleh seseorang. Lelaki dalam rumah ini. Saya masih perlu cari tahu namanya. Dulu dia seorang pemburu. Dan ini nampak seperti jaket memburu yang biasa dipakai untuk kekal hangat di dalam hutan semasa mencari haiwan. Ada juga beberapa selendang dan barang-barang lain yang ditinggalkan di sini. Dan ya, memang sangat sejuk di bahagian ini. Ya, seluruh lantai sedang retak, seperti yang Anda boleh lihat. Ya. Berapa kali saya tersadung pada ini semasa mengambil gambar dan membuat rakaman B-roll memang tak masuk akal. Saya rasa dah lebih kurang 20 kali atau lebih. Tapi selamat datang ke ruang tamu mereka. Saya rasa ini lebih kepada ruang bersama untuk tetamu, serta mereka sendiri. Mereka ada ruang tinggal di tingkat bawah. Disitulah keluarga Pasalic sendiri.
laki dan wanita itu, serta 2 anak perempuan mereka tinggal. Dan tetamu biasanya berada di tingkat atas. Dan ini lebih kepada ruang bersama. Ada bangku gaya Victoria yang indah ini. Dibalut dengan kain yang cantik di sini. Semua selimut masih ada di situ. Ini mesti salah satu barang paling cantik yang pernah saya jumpa semasa meneroka di belahan dunia ini, di Amerika Utara dan di Kanada. Terutama sekali dengan lampu-lampu kristal betul-betul di sebelahnya. Semuanya memang sempurna dengan susunan ini. Kita juga ada lukisan hidupan liar di belakangnya. Seekor rusa seperti yang Anda boleh lihat, dilukis dengan sangat indah. Lelaki dalam keluarga ini. Dia seorang pemburu yang suka berpetualang. Dia sangat suka melakukannya sebagai hobi. Ini adalah caranya untuk menghilangkan tekanan. Lihatlah tanglung-tanglung yang tergantung di sini. Iya, memang cantik kan? Ya, Pernahkah awak melihat sesuatu seperti ini di Eropa? tidak. Tidak? Ia kelihatan seperti berasal dari Eropa, tetapi, Itu adalah pengaruh Eropa. ya, sudah pasti. Sudah tentu. Saya memang suka sebenarnya. Ya. Satu lagi, tanglung berdiri di sini. Ada saduran tembaga dan loyang. Dan meja kopi ini pula di bawah. Dan saya rasa inilah artifak-artifak pertama yang ada di sini. Ia tertulis Mešwarat Broka dan Kroasia. Jadi ini mungkin gambar percutian ketika mereka pergi bertemu keluarga mereka di Kroasia. Seperti yang Anda boleh lihat, semua gambar dan kenangan masih ada di sini. Ini memang gambar percutian dari masa mereka di Kroasia. Oh, ini nampak. Ini nampak macam gambar perang. Semua rumah hancur sepenuhnya. Ia kelihatan seperti gambar percutian, tapi saya tidak 100% pasti. Ya, mungkin ia bercampur. Saya boleh nampak. Mungkin lelaki dalam keluarga itu pergi memburu di Kroasia. Dan dari situlah gambar-gambar ini diambil. Ini bukan rumah yang kita berada di dalamnya sekarang. Ini salah seorang anak perempuan mereka, dan ini ibu dalam keluarga tersebut. Wah, banyak sekali gambar. Oke. Saya akan letakkan ini kembali dengan kemas lepas ini. Dan di sini kita ada Russia's Story. Hebat, tengok ini. Oh, ada juga gambar dalam buku kecil ini. Ini ruang tamu. Itu sofa, dan Anda juga boleh nampak lampu yang tergantung di sana. Ya. Itu memang gila. Coba tengok itu. Ya Allah, ia memang cantik. Kalau awak tengok ke atas sini, dulu ada chandelier tergantung dari ceiling. Dan ada banyak sofa macam ni di sekeliling rumah nih, di sekeliling bilik nih. Dan inilah pintu yang kita ada di sini. Kube, tengok tuh. Itu menakjubkan. Lihat bunga-bunga dan semua yang ada di atas sana. Saya memang suka sangat. Wah. Itu memang satu penemuan yang hebat. Dan ia berada di dalam buku Rusia ini. Oh, ia hanya ditulis dalam bahasa Inggris. Rusia. Tertulis pada... Ya, mengenai Eropa Timur dan Rusia. Dan, ya, baiklah, sangat menarik. Dan kita ada banyak lagi kenangan di sini. Seluruh kotak ini penuh dengan gambar percutian. Ini adalah rupa rumah dari luar ketika bed and breakfast ini masih beroperasi. Seperti yang Anda boleh lihat, ini adalah satu lagi gambar dari dalam. Ya. Betul-betul gila. Seperti yang Anda boleh lihat keadaan sebelum dan selepas rumah ini. Oh, di sini kita boleh lihat salah satu gambar di mana dia pergi memburu. Anda boleh nampak anjingnya dan senapang yang bersandar pada truk. Wow. Memang gila semua. Ini adalah penemuan terbaik yang Anda boleh dapat semasa meneroka. Saya akan letakkan ini semula dengan elok supaya kita boleh pergi lebih jauh. Di bahagian sebelah sini, bilik ini susunannya serupa. Seperti tanglung yang tergantung di sini. Itulah ciri rumah ini yang membentuk identitinya. Saya juga suka cermin ukiran itu. Saya cuma tertanya, adakah ini cermin yang diukir dengan tangan? Atau adakah ini sesuatu yang dibuat di kilang atau sesuatu seperti itu? Saya tak pasti tentang itu, tapi ia nampak sangat cantik. Kerusi itu berada di bawah sini. Kehidupan positif dan kesehatan. Kehidupan positif dan kesehatan. Mereka memang berminat dengan itu. Apa? Apa? Hanya sepotong cushion. Ya, tempat duduk berlapik atau sesuatu, atau memang cushion.
Lihat, mungkin Anda boleh gunakannya untuk membawa minuman kepada tetamu. Tetapi ia akan sangat tidak stabil. Ya, memang tidak. Ia dahulunya adalah sebuah lukisan. Ia pernah digantung di dinding. Oke. Saya tak tahu. Boleh kau bayangkan gantung ini di dinding rumah kau? Nampak sangat kelakar kan? Ya, aku pun tak tahu. Tapi Danny, tengok sini. Album gambar, Oh, ya. lebih banyak gambar dan kenangan. Memang, inilah rumah yang saya pernah rakam. Kami telah merakam di banyak tempat di Amerika Syarikat dan Kanada sekarang, tapi inilah rumah yang paling banyak menyimpan kenangan dan sejarah yang ditinggalkan. Anda boleh lihat di sini, kanak-kanak sedang duduk di dapur yang akan kami rakam nanti. Ini mereka di Tasik. Anda pasti boleh tahu bagaimana orang-orang ini pernah hidup dalam rumah ini daripada gambar-gambar yang kami jumpa di sini. Wow, ini memang reput betul. Itu memang gila. Mari kita tengok dalam sini. Gambar-gambar yang cantik. Tapi terlalu banyak. Sudah tentu saya tak boleh tengok semuanya. Ya. Sudah tentu. Orang Kroasia dan orang Eropa Timur secara amnya adalah orang yang suka minum. Jadi kita ada beberapa minuman di atas meja ini, sudah tentu. Dan ini seperti yang Anda boleh lihat ditulis dalam bahasa Kroasia. Saya tak tahu apa ini. Minuman jenis apa, ada juga beberapa nombor yang ditulis di bahagian depan. Oh, tidak. Kamu akan hidu yang itu. Ya, ein Wort. Saya rasa itu pun bukan alkohol. Bau dia macam obat batu. Ya ini memang minuman herba yang mereka minum di Eropa Timur. Jerman, Austria, dan tempat-tempat macam itu. Kita ada wine meja di sini. Wine meja merah. Oke, tak pernah nampak yang itu sebelum ini. Dan sebotol Perrier. Dan di sini kita ada pemilik tempat ini. Sebagai ketua keluarga ini. Dan dia adalah pemburu. Dia juga menguruskan B&B serta perniagaan. Dan Anda boleh lihat di sini kita ada sebahagian daripada bendera Kroasia di bahagian atas gambar ini. Dan ini mungkin dari masa dia masih dalam tentara. Oh tidak, dia sudah agak tua dalam gambar ini. Mungkin. Jaket memburu atau sesuatu macam tu. Ya, mungkin dia pakai bendera dia pada jaket memburu dia atau sesuatu macam tu. Ini adalah pisau-pisau itu. Ayah saya juga kadang-kadang pergi memburu. Dan mereka menggunakan pisau-pisau ini untuk memotong, melapah hewan, dan untuk menyembelihnya sebenarnya. Dan ini adalah pisau memburu yang sangat tipikal. Malah ada seperti logo yang tertera di sini, dibuat di Sheffield Field, England. Ia tertulis pada pisau itu. Pisau yang hebat. Dan juga sebuah buku tentang sejarah Prancis di sini juga. Wah, macam-macam tentang sejarah Prancis, dan ada lebih banyak gambar lagi, Den. Iya. Itu memang gila. Rumah ini penuh dengan gambar. Oh, mungkin ini dua orang anak itu. Seperti ibu dengan dua orang anak itu. Coba tengok itu, dua orang gadis itu. Itu sangat indah. Memang sangat indah. Ini ibunya ketika dia sedikit lebih tua. Dan di sini kita ada satu lagi gambar anak itu. Sangat menyedihkan melihat semua kenangan ini ditinggalkan di tempat ini. Kita ada satu lagi sudut kecil di sini, sebuah lampu yang cantik dengan bunga di atasnya. Dan sekali lagi, warna-warna Kroasia muncul semula di situ. Bagaimana seseorang dari Kroasia boleh berakhir di sebuah bandar kecil di kawasan terpencil Kanada, sedangkan sekarang ini suhunya betul-betul negatif 20 derajat Celcius. Itu memang gila, sebab Kroasia sentiasa ada cuaca yang baik, macam awak dari Portugal, Denny, jadi awak mungkin sekarang kita akan berpindah ke sini. Tidak. Orang-orang di sini mesra. Terlalu sejuk. Kamu semua biasa dengan cuaca panas. Aduh, tengoklah dispenser tisu nih. Malangnya ia sepenuhnya diperbuat daripada plastik. Terus terang, tapi memang nampak hebat. Dan banyak benda di sini atas lantai. Sekali lagi, Album perkawinan. sebuah kisah perkawinan. Ya. Ini mungkin di sini kita, oh ya tak ditulis. Oke, mungkin ada beberapa gambar di sini. Ini ketika mereka masih muda. Ini sudah pasti ibunya. Oh ya. Ini adalah, ya ini mereka. Ini adalah pasangan yang tinggal di sini. Mereka adalah orang Kroasia yang berpindah ke sini. Malangnya saya belum tahu nama mereka lagi. Wow. Ini mungkin anak perempuan mereka yang telah berkahwin.
Ya, salah seorang daripada mereka. Ya, salah seorang daripada dua anak perempuan yang telah berkahwin. Itu menakjubkan. Jadi mungkin album yang satu lagi adalah daripada anak perempuan yang satu lagi. Wah, gambar ini memang menakjubkan. Hebat. Maaf. Album yang satu lagi, mungkin itu anak perempuan yang satu lagi. Ya, malah dapat juga beberapa wow. Ya, terlalu banyak gambar di sini. Saya akan berhenti fokus pada gambar-gambar ini dan mari kita teruskan menjelajah tempat ini. Dan kemudian kita ada ruang makan di tempat ini, ruang makan di mana keluarga berkumpul, tetapi juga tetamu B&B datang ke sini. Mungkin untuk makan malam, mungkin juga untuk sarapan. Ibu dalam keluarga ini, beliau yang biasa memasak semua hidangan dan segalanya. Saya harap mereka menggabungkan sedikit unsur Kroasia dalam B&B mereka. Saya masih belum menemui apa-apa tentang itu lagi, tetapi saya bayangkan seseorang yang datang dari Kroasia pasti akan membawa sedikit warisan mereka ke dalam perniagaan mereka di Amerika Syarikat dan Kanada, sudah tentu. Kuba, tengok sini. Kami hanya sedang melihat-lihat saja. Ini adalah bill insurance keluarga. Dan seperti yang Anda lihat, di sini kita ada nama-nama ahli keluarga. Jadi Branko dan Hildegard. Branko ialah lelaki dan Hildegard ialah wanita dalam keluarga ini. Pasalic tertulis di belakang sana. Nama keluarga mereka. Kita jumpa, bro. Kau jumpa. Ya. Dan tengok sini. Ini meja makan dan hanya ada 4 kursi di sekelilingnya. Itu agak menarik, macam kenapa hanya ada 4 kursi? Di mana tetamu biasanya duduk? Ya. Mungkin ia hanya untuk tetamu. Mungkin. Mungkin mereka hanya makan di bawah. Mungkinkah ini gambar lama Bronco? Ya, Mungkin nampaknya ketika dia begitu. sudah lebih berusia. Ya. Ada macam bekas gula di sini. Dan sekali lagi, dalam bilik ini, tengok tuh. Kita ada jenis chandelier atau lampu yang sama tergantung dari siling. Upholstery-nya berbeza, tetapi ia adalah gaya reka bentuk yang sama. Dan saya benar-benar menyukainya. Kita hanya perlu cucuk ke dalam soket. Ya. Saya rasa mereka bawa itu dari Kroasia. Sebab ia tidak dipasang dalam dinding, tahu? Wayar itu hanya tergantung. Saya pernah ke Kroasia sebelum ini, tapi saya tak pernah masuk ke rumah orang di sana. Saya tak pernah teroke di sana sebelum ini, jadi saya tak tahu sama ada ini sesuatu yang sangat tipikal dari negara itu. Tapi saya rasa mungkin memang begitu. Ya, ya. Ini adalah sesuatu yang saya tak pernah lihat sebelum ini. Oke, apa yang kita ada di sini? Sebuah penyusun dokumen. Sebuah penyedut hampa gas yang sangat lama. Seperti Anda boleh lihat, banyak benda di atas lantai. Dan kemudian kita ada sudut kecil ini, ya sangat-sangat menarik. Pertama sekali, sebuah ode kepada Kanada. Kanada, aku sayang kamu. Ia sebuah negara yang indah. Leonardo da Vinci di dinding. Baik kan? Ya. Ya, sudah tentu. Ya, ya, ya. Dan kemudian kita ada beberapa pakaian tradisional dari Kroasia yang digambarkan dalam gambar ini. Stair slave. Jovina? Saya tak tahu. Ya, tahun 1922. Ini adalah kalender dari Kroasia. Oh, wow. Ya. Anda tak boleh buka terlalu banyak, tapi seperti yang Anda lihat, ini adalah kalender tradisional dari negara Kroasia. Jadi mereka memang melakukan sedikit warisan dalam rumah mereka. Ya. Mungkin mereka terpaksa berpindah ke sini atau mereka tiada pilihan. Saya tak tahu, tapi saya cuma merapu sekarang. Kita ada beberapa kaset musik klasik di sini. Sudah pasti peminat musik itu. Orang yang sangat berseni juga. Baik. Sebuah trofi. Branko Pasalic ialah ketua keluarga pada tahun 1996. Dia memenangi sebuah trofi dan kemungkinan besar dia mendapatkannya daripada aktiviti memburu. Mungkin ia adalah tembakan pertama tahun itu atau sesuatu seperti itu. Saya tidak pasti. Kuba, tengok ini, Danny. Kita ada satu lagi gambar keluarga di dinding ini. Saya tak nampak Branko dan Hildegard di situ. Saya tak pasti. Mungkin ini adalah keluarga dalam gambar di Kroasia. Oh, mungkin ya. Keluarga asal mereka di Kroasia. Betul. Pandai juga awak fikir. Lihat botol ini. Kita tahu apa itu. Ya pasti vodka atau sesuatu atau benda lain seperti itu. Ini ada tertulis Yugoslavia. Yugoslavia dahulunya, Kroasia adalah sebahagian daripada Yugoslavia. Dan ia berpecah kepada beberapa negara. Slovenia, Croatia, Albania,
Saya tak akan sebut semuanya sebab saya mungkin akan buat kesilapan. Tapi seperti yang Anda boleh lihat, ini adalah botol minuman keras tradisional. Anda boleh lihat penutupnya pun ada macam rambut keluar dari situ. Ada beberapa helai rambut keluar dari situ. Ia mewakili topi dan memang cantik untuk dilihat. Wah, banyak benda menarik di seluruh rumah ini. Kita ada pokok yang diletakkan di atas sini. Dan kita ada kabinet di bawahnya, tempat kita sekali lagi dapat melihat banyak artifak milik keluarga ini. Mereka juga jelas orang yang beragama, Danny. Coba tengok ini. Alkitab suci ada di sini. Oh ya. Alkitab suci. Dan saya rasa ini dulu adalah sejenis kotak barang kemas. Ada warna Kroasia di situ dan juga bendera Kroasia. Tapi dah tak ada apa-apa lagi di dalamnya. Bentuk hati. Bentuk hati? Ya. Pada saat rekaman ini dibuat, hari ini adalah 13 Februari. Esok adalah hari Valentine. Jadi lebih sesuai kalau kita rakam ini esok dengan buku berbentuk hati ini. Ya. Tengok apa lagi, kita ada beberapa pensel di sini, beberapa barang lain. Sekali lagi, satu lagi, album gambar. Dengan gambar percutian mereka. Jadi, di sebelah kiri sini, di sini ada Branko dan Heidegard sedang duduk di tepi sebuah tasik yang indah di Kroasia. Mungkin. Ya, memang menakjubkan. Wow, ini memang gambar-gambar dari Eropa. Ya, 100%. Kamu boleh nampak dari bandar-bandar itu. Cantik. Di sini kita ada bendera Kroasia dan semuanya kembali kepada asal-usul. Baiklah, mari kita tutup benda cantik ini. Beberapa lagi benda di sini. Sebuah radio dan barang-barang seperti itu, tapi tiada apa yang lebih menarik. Mungkin ada beberapa rekod yang boleh kita tunjukkan di sini. Iya, beku. Ya, ia beku. Ya Allah, semuanya melekat bersama. Tapi ini adalah rekod yang dulu mereka mainkan pada pemain rekod yang ada di sini. Baiklah, dan sekarang tiba masanya untuk ke dapur, di mana Heidegard dulu menyediakan makanan untuk tetamu rumah ini, untuk Branko, untuk anak-anak perempuannya. Dia dulu memasak hidangan penuh kasih sayang, hidangan Kroasia yang penuh kasih di dapur ini, yang kini malangnya sudah hampir runtuh, seperti yang Anda boleh lihat. Silin telah runtuh ke atas sinki di sini. Ya, memang gila betul. Saya suka semua ciri reka bentuk di seluruh rumah ini. Yang masih ada, walaupun tempat ini sedang reput. Chandelier, lekapan lampu, semuanya mewakili negara mereka. Seseorang telah meletakkan pinggan di celah sini untuk memastikan ia tertutup. Seperti yang Anda boleh lihat. Oh, Sudah tentu. Eropa. Saya perlu katakan kepada Anda, semua rakyat Amerika yang sedang menonton video ini, kopi Anda tidak setanding dengan kopi Eropa. Kami minum espresso, dan ini adalah kopi yang sangat kuat. Saya dan Dani memang susah di Amerika Syarikat untuk cari kopi yang sedap, kopi yang kuat pada waktu pagi. Ya. Ya, tapi orang-orang nih, bila kau datang ke B&B mereka, kau pasti akan dapat kopi Euroclean yang sedap, kopi Eropa yang kuat. Indah. Suka bentuknya, semuanya di sini. Ya, mereka memang coba untuk menutupnya. Mari kita lihat jika kita boleh membukanya. Wow. Senarai bahan-bahan dan semuanya masih ada di sini. Apa yang kita ada? Satu sudut teh daging bacon, satu bawang. Oke. Oh, ini untuk membuat sauerkraut. Apa tahu sauerkraut? Itu adalah resepi. Itu adalah resepi ya. Sauerkraut itu seperti... Saya tak pasti macam mana nak jelaskan. Ia sesuatu dari Jerman. Di sini tertulis untuk panaskan. Ini adalah arahan untuk ketuhar gelombang mikro. Dan semua gelas pun ada di sini, sudah tentu. Apalagi yang kita ada? Sebuah ketuhar yang sangat kecil di atas sini. Lihat ini, kita ada beberapa... Jubin di sini. Ini adalah pinggan hidang yang didermakan oleh keluarga Paskalik, tertulis di situ. Wah. Tuala pun masih tergantung di sini. Masih ada di lokasi ini. Semua periuk dan kuali masih ada dalam kabinet. Ada juga pintu masuk di sudut sini. Dan kemudian tempat memasak, di mana ibu dalam keluarga ini menyediakan semua hidangan. Di mana dia mengenyangkan orang dan membuat mereka gembira. Semua peralatan beliau masih ada di dalam kabinet-kabinet ini. Wah. Ini memang gila. Itu memang betul-betul gila. Oke.
Mari kita tutup barang-barang cantik ini. Ini masih penuh dengan susu. Betul ke? Ya, granulat. Oh, tidak. Ini gula. Sugar. Gula. Gula. Dalam itu, Ya, ia kelihatan seperti susu. ya, ia kelihatan seperti susu. Ini sesuatu yang kami tak buat di Eropa. Dan kemudian ada rak rempah kecil di sini dengan semua rempah kegemaran beliau masih ada di situ. Nampaknya ini bukan barang yang dibeli di kedai. Wah, di sini kita masih ada label pada rempah-rempah itu. Adakah saya baru sahaja, itu lada. Saya baru sahaja tarik label itu. Oke. Dan di sini pun ada island dapur yang lengkap. Banyak sangat barang. Dan masih banyak barang yang tinggal di sini. Wah, itu memang Sebiji telur Paskah yang boleh dibuka dan mendedahkan ruang tamu atau bilik tidur untuk arnab-arnab Paskah ini. Ya, menakjubkan. Penimbang di sini juga. Oke. Banyak benda dan artefak untuk dilihat. Saya nak buka kabinet ni juga yang kat sini. Oh, ini dah tak boleh dibuka lagi. sebab Dia siling tu. terlanggar ceiling, tapi semuanya masih ada di sini juga. Semua makanan mereka, semua rempah mereka, semuanya. Kita ada sedikit vanila dan ekstrak aroma di sini. Ini memang gila. Oh, dan di sini gambar yang sangat samar. Gambar keluarga yang sangat samar juga. Oke. Sebuah ode untuk abang saya, sudah tentu, yang sentiasa nak tengok dalam peti sejuk. Ada beberapa benda yang tinggal di sini, tapi tak banyak. Kau boleh nampak dalam tu? Ada beberapa benda yang tinggal dalam tu. Dan satu perkara yang saya perlu tunjukkan sebelum kita teruskan. Ini adalah kalender terakhir yang digantung di bilik ini dalam rumah ini. Dan ia menunjukkan bulan September 2006. Dan 5. 6? 6 ya, 6. Ya, 6. Oke. 6 ya. September 2006. Dan itu membawa kita kembali ke tempat kita mula video ini. Tetapi di tingkat atas adalah kawasan tempat tinggal atau kawasan di mana para tetamu biasa menginap. Tetapi apabila kita pergi ke sini ke kanan, kemudian kita akan masuk ke ruang bawah tanah. Dan inilah sebenarnya tempat keluarga Pasalic, Branko dan Heidegger, Helle. Ya, nama yang sukar untuk disebut ya. Iya, memang nama yang sangat sukar. Pernah tinggal. Baik, mari kita masuk ke ruang bawah tanah mereka. Kita kena berhati-hati sedikit di sini sebab seperti yang Anda boleh lihat, seluruh tangga di sini telah runtuh. Ya Allah. Dalam hanya 17 tahun ditinggalkan. Ini telah berlaku. Seperti yang Anda boleh lihat, seluruh dinding. Ya, runtuh di sini. Ia sedang runtuh. Gila. Seperti di Amerika Syarikat dan Kanada, rumah-rumah cepat rosak. Tidak seperti rumah-rumah di Eropa yang boleh bertahan selama ribuan tahun. Di sini, rumah-rumah nampaknya dah musnah dalam beberapa dekad sahaja. Ia hanyalah kayu. Semuanya cuma kayu. Lihat ceiling itu. Ya. Ia hanya kayu sahaja. Semua kayu. Mari kita fokus sekarang pada ruang tempat tinggal mereka di bahagian bawah. Apa yang kita ada di sini? Oh, ini cuma barang-barang untuk membaiki rumah. Ini cuma Cat. peralatan dan barang-barang seperti itu. Topeng Afrika masih terletak di sini. Sepenuhnya diukir daripada kayu. Alangkah indahnya. Malah ada seekor siput di dalamnya. Itu sangat indah. Dan kemudian kita ada satu barisan, seseorang berbaring di sini. Santa Fe. Catur Chesney. Buah catur. Wah, banyak betul barang. Kalau awak tengok dengan teliti, bila awak pergi ke tempat yang ditinggalkan, awak boleh jumpa banyak barang orang dulu yang menceritakan kisah apa yang berlaku di tempat-tempat ini. Saya rasa sekarang kita dah sampai di dapur itu. Ya. Itu memang sudah rosak teruk. Kerusakan tu memang teruk. Ya. Rak ini dulu bersandar pada dinding di sana, tetapi sekarang telah tumbang sepenuhnya. Apa yang dulu ada di sini? Oh, ada beberapa papan permainan di sini. Jangan sentuh, tolong. Ia mungkin akan jatuh. Ini papan catur yang kita lihat di sini.
Dan kebanyakan benda telah jatuh dari situ. Anda boleh lihat kereta api klasik ini. Ya, menakjubkan. Saya tahu sebahagian peminat saya sangat meminati kereta api model dan sebab itu saya tunjukkan semuanya dengan terperinci untuk mereka terutamanya. Kerusi ini benar-benar menahan keseluruhan rak ini seperti yang Anda boleh lihat. Ya, satu-satunya benda yang menyokongnya. Sekarang kita ada tilam terletak di sini di tingkat bawah. Atas sebab yang pelik. Ini adalah dapur di mana keluarga ini biasa memasak, dan ini mungkin juga merupakan ruang makan mereka. Banyak ulat dan perebutan di tempat ini. Ini adalah mesin pembuat pasta gaya lama. Kamu boleh gunakan ini ke tepi, dan kemudian kamu boleh pusingkan. Ya, sangat berkarat sekarang, tapi begitulah cara kamu buat pasta dengan tangan kamu. Ada orang yang masih buat macam itu sekarang. Saya rasa beberapa gambar pakaian tradisional Kroasia. Wah, sudah tentu, itu hanya air sahaja. Yang itu sudah tidak berfungsi Itu bukan lagi. apa yang kamu. Ya, saya nak Ya, buka pintu ini ini. bertentangan dengan Pintu tuh rapat dengan dinding. dindingnya, Ya, betul. betul. Saya nak buka peti ais, tapi dah tak ada apa-apa lagi. Telepon lama gaya klasik. Dial macam ni. Ya, sudah tak berfungsi lagi. Apa pendapat awak bilik ini dulu digunakan untuk apa? Bilik simpanan. Ya, ruang simpanan, store, sesuatu macam itu. Lihat sini, Denny. Wah, Kita ada pakaian tentara atau pakaian memburu. Saya rasa itu pakaian yang sama dia pakai dalam gambar di bawah tadi. Seperti yang Anda boleh ya lihat, memang mari kita sesuatu. tengok. Tengok nih. Wow, cermin mata itu. Topeng ski dengan warna bendera Kroasia di situ. Dan di sini kita juga boleh lihat bendera Kroasia. Saya memang tak rasa ini adalah pakaian tentara. Ini Saya tak memang rasa untuk begitu. memburu. Nampak macam untuk memburu. Itu jaket memburu ya. Wah, dan ini mungkin milik istrinya. Ia benar-benar sudah rosak. Ada bulu haiwan di seluruhnya. Ya Allah, ini bag juga ada di sini. Dia juga dapat topi ini. Wah, Masih terbaring di sini, sepenuhnya tertutup. gila. Begitu banyak benda indah yang berselerak di seluruh rumah ini. Oh, dan ini adalah kotak peralatannya. Yang mungkin digunakan untuk membaiki segala-galanya di dalam B&B. Ada beberapa hos pancuran di sini dan macam-macam lagi. Itu memang menakjubkan. Dan tengok juga bag tangan di sini. Ini milik istrinya. Baiklah, mari kita lihat yang lain. Oh, dan ini adalah sarung untuk meletakkan pistolnya di dalam. Apabila dia pergi ke hutan, dia akan meletakkan pistolnya di sini. Malah ada juga beberapa negatif yang ditinggalkan di sini. Wah, Baiklah, mari kita pergi lebih jauh. Saya tengok kalau ada lagi benda menarik di tempat ini. Kapsul detergentide ada di sini juga. oh maaf. Apa yang saya terlepas? Ini bendera Kroasia yang baru. Saya kena keluarkannya. Croatia. Saya tak pasti sama ada saya ada peminat di Kroasia, tapi kalau Anda sedang menonton dari Kroasia, saya sokong negara Anda. Ya, itu memang menakjubkan untuk dilihat. Bendera Kroasia. Wah, Mari kita bawa bersama sepanjang penerokan ini. Buat macam ini. Selesai, Kroasia. Dan sekarang kita berada di kawasan Dobi rumah ini. Mesin basuh, mesin pengering. Di sini semua cucian untuk bed and breakfast akan dilakukan. Lihatlah bahagian belakang dinding ini yang hampir runtuh sepenuhnya. Ini adalah serpihan dinding yang telah jatuh di atas mesin basuh. Saya boleh nampak ais sudah mulai terbentuk di dalam rumah karena ada kebocoran sekarang. Ada kepingan ais dari luar. gila betul. Wow. Saya rasa kita ada kawasan mengait di sini.
tapi saya tak pasti. Ya, kawasan kerja. Kawasan kerja, betul. Cermin mata, kimpalan, dan barang-barang macam tuh. Ya. Ada di sini. Ada satu lagi bilik di sini juga. Jadi di bawah mereka juga perlukan tandas, tempat membasuh, bilik mandi. Dan inilah bilik mandi mereka di sini. Kecil sangat, terus terang saya cakap. Ya. Ini apa? Saya sebenarnya tak pernah nampak sesiap pengguna ini. Ini untuk cuci belakang badan kan? Ya. Awak tak pernah nampak? Kami tak guna ini di Belgium. Oh, di Portugal kami selalu guna benda tu. Okay. Kami kebanyakannya guna kain basuh. Ya, kami guna semuanya, lebih kepada orang tua yang guna, tapi okey. Ya, kami masih guna lagi. Dan sekarang kami ada kepala pancuran mandi dan semuanya di sana. Saya suka bab mereka juga ada gambar-gambar yang digantung di dinding. Gambar rusa dan anjing pemburu di sebelah sini juga. Ya, memang menakjubkan. Dan kemudian di bawah sana yang menakjubkan, pemegang kertas tandas. Oke. Sekarang tiba masanya untuk melihat kawasan bed and breakfast di tingkat atas. Saya agak teruja untuk tunjukkan kepada Anda. Oke, dan kemudian kita kembali ke lorong rumah ini. Wah, sebenarnya saya belum sepenuhnya jelajah lorong ini lagi, tapi saya mesti katakan saya juga suka warna-warna yang mereka gunakan di seluruh rumah ini. Saya sendiri buta warna, tapi saya tahu ini warna yang cantik. Ini warna merah jambu kan? Ya. Ya. Seperti merah jambu beige. Ya. Topi-topi Branko masih tergantung di sini. Dan payung dia dan istrinya juga masih ada di sini. Wah, tengok ini Denny. Ada kerusi goyang kecil dengan beberapa bunga di atasnya. Itu memang biasa di Amerika dan Kanada. Seperti kerusi goyang, kau tak jumpa banyak di Eropa. Ia sangat jarang ditemui. Ini sangat sejuk sampai tak boleh dibuka. Memang ada semangkuk air yang membeku di dalam tempat ini. Ini memang gila. Oke. Dan kemudian lihatlah karya agung ini yang akan kita dekati. Ke tingkat atas tempat ini. Dan mari kita terokai apa yang boleh kita temui di atas sana. Tapi hati-hati, Dani. Tiada Tiada kekosongan. di tempat ini. Dan itu akan membawa kita ke tingkat atas rumah ini. Lihat di sini di lorong. Mungkin apabila tetamu datang, mereka akan menyalakan lilin-lilin ini dan menjadikan suasana di dalam tempat ini lebih selesa dan nyaman. Mereka juga mempunyai pasu bunga di sini di lorong dengan beberapa bunga yang sudah layu di dalamnya. Jadi jenis chandelier yang sama tergantung di sini dari ceiling. Dan itu membawa kita ke tingkat atas di mana bilik-bilik untuk tetamu pernah berada. Oh, yang pertama saya lihat memang sangat menakjubkan. Lihatlah ini. Bukankah ini sangat cantik, Danny? Ya, memang. Nampak macam bilik perempuan. Mungkin gadis-gadis dalam rumah ini dulu tidur di atas sini. Ini memang betul-betul nampak macam bilik-bilik. Bilik di mana gadis-gadis itu dulu tidur. Ya, masa mereka masih kecil, katil-katil tu nampak sangat kecil. Ya, memang sangat kecil. Tapi susun atur ini memang jelas menunjukkan yang gadis-gadis dalam rumah ini dulu tidur di sini. Mereka juga ada chandelier Ross yang tergantung di ceiling sini. Dan kemudian tengok sendiri ceiling tu Danny. Maaf, saya kena berdiri atas katil. Tapi kita ada gelembung air yang tergantung di sini atas ceiling. Oh ya Allah, aku cuma Jangan sentuh itu. tersentuh satu. Tetapi ini adalah lekuk yang dipenuhi air atau yang dahulu dipenuhi air. Dan ia sejenis stalagmit atau stalaktit. Stalaktit. Stalaktit tergantung ke bawah. Wah, dibuat daripada cat di ceiling. Gambar Venice, seperti yang Anda boleh lihat. Itu sangat indah. Wah. Juga lihat pada Swiss lampu yang ada di sini. Ya. Jika perasan, setiap bilik mempunyai suis lampu yang berbeza.
Oh tidak, saya belum perasan lagi. Mari kita fokus juga pada Swiss lampu semasa kita berjalan di tempat ini. Dan kita dapat lihat katil yang masih tersusun kemas milik salah seorang anak perempuan yang pernah tidur di bilik ini, dengan bunga plastik yang cantik di hadapannya. Di sini kita ada nota tulisan tangan. Apa kabar? Oh, ini adalah terjemahan dari bahasa Kroasia ke bahasa Inggris. Kakozi. Babo Atri? Saya baik, dan awak? Maafkan saya jika sebutan saya tidak betul, sekiranya Anda orang Kroasia dan bercakap dalam bahasa Kroasia. Dan kemudian kita ada patung My Little Pony di sini daripada kanak-kanak yang mereka biasa main. Dan meja solek mereka juga ada di sini. Disusun dengan sangat cantik, bunga dan segalanya. Lampu di atasnya dan cermin di hadapan kita. Itu menakjubkan. Oh, ew. Oh, itu adalah lollipop suci. Tidak. Ya, Itu mungkin sangat sangat lama. lama ya. Ia mungkin berusia beberapa dekad, tapi ia masih lembut. Sebenarnya ia menjijikkan. Ya. Dan kemudian kita juga ada katil yang satu lagi, dan Anda boleh melihat ke halaman belakang yang bersalji di tempat ini. Denny, mari tengok sini. Gadis-gadis di bilik ini juga boleh menutup pintu bilik mereka. Jadi mungkin mereka ada privasi sendiri apabila tetamu berada di dalam rumah. Oke. Dan kemudian kita kembali lagi ke lorong tempat ini. Seperti yang saya beritahu sebelum ini, kita akan fokus sedikit lagi pada Swiss lampu. Lihatlah Swiss lampu yang hebat yang kita ada di sini. Dan saya rasa ini juga memang tipikal Kroasia, karena saya belum pernah melihat Swiss seperti ini di seluruh Amerika Syarikat lagi. Dan Kanada. Saya asik sebut Amerika Syarikat, tapi awak sebenarnya di Kanada, Leslie. Ini di sebelah kanan kita. Adalah, pada pendapat saya, salah satu bilik air yang terbaik dan paling cantik yang pernah saya lihat. Hanya karena warnanya. Dan reka bentuknya. Apa pendapat awak tentang bilik mandi ini, Danny? Berikan pendapat jujur awak. Iya, cantik. Warnanya memang sangat menonjol. Ini warna turquoise kan? Yang mana? Warna turquoise kan? Hijau turquoise? Iya, sejenis hijau aqua. Ya, hijau aqua. Gaun wanita itu sangat cantik. Hedegaard. Jam itu terhenti hampir pada pukul 12:30 malam. Di atas kita di sini. Dan inilah bilik air kecil tempat mereka datang untuk memberus gigi dan mengurus diri. Berus gigi mereka pun masih tertinggal di sini. Botol obat gigi yang separuh digunakan masih ada di sini. Atas sebab yang agak pelik, itu pelik. Ada sebuah telepon. Ya, ada telepon dalam bilik mandi. Ya, itu memang luar biasa. Wah, semuanya masih ada di sini. Lihat di bawah sini, semua produk mereka. Itu untuk meneritingkan rambut. Dan kemudian di belakang Anda, abang saya, kita ada tandas dan kawasan mencuci, tap mandi dan segala-galanya. Dan di atas sana ada juga chandelier yang bergantung. Bukankah itu sangat menakjubkan? Maafkan saya, cuma nak tengok sekejap saja. Banyak gambar sendiri, semuanya masih ada. Dan ini sentiasa mengingatkan saya bahwa kita sedang berdepan dengan kapsul massa. Setiap kali Anda nampak gulungan tisu tandas tergantung di tempat yang ditinggalkan, Anda tahu itu adalah kapsul massa. Semuanya ditinggalkan begitu saja. Menakjubkan. Dan juga tuala mereka di sini. Di belakang pintu masih tergantung. Bilik yang cantik. Saya kagum. Saya betul-betul kagum. Oke. Beberapa lagi bilik di bawah sini. Kemudian ada satu lagi di sebelah sini. Saya rasa ini lebih kepada ruang pejabat di mana mereka menjalankan semua kerja-kerja mereka. Urusan. Perakaunan dan urusan perniagaan, serta perkara-perkara seperti itu. Memang betul. Ada alat musik di sini.
Ini memang bukan alat musik Ya, saya sebenar. rasa itu hanya hiasan. Ya, nampaknya itu hanya hiasan. Wow, tapi ia memang kerja kayu itu. Ya, Ia diukir sangat cantik. dengan indah. Ya, ia kelihatan seperti sejenis gitar atau sesuatu seperti itu. Tapi mungkin ia digantung di dinding macam ini. Ya. Tak pasti. Tempat duduk yang indah di sini. Semua buku dan segala-galanya masih ada di situ. Schwarzpulver itu bermaksud serbuk hitam. Schwarzpulver itu sebenarnya buku Jerman. Oke. Banyak buku tentang peperangan. Dan segala-galanya. Anda boleh lihat di sini. US Combat. Senjata berasaskan darat Amerika. Mungkin lelaki dalam keluarga itu sangat berminat dengan perkara-perkara seperti ini. Seni di Bosnia dan Herzegovina. Itu adalah sebuah negara yang sangat dekat dengan Kroasia. Bendera Kroasia sekali lagi tergantung di sini. Dan sistem bunyi stereo di atas sana. Malah model jet pejuang. Wah, ya. Dia akan bina sendiri. Sangat berminat dengan ini. Kemudian kami ada beberapa mesin type yang ditinggalkan di sini. Ini adalah artefak yang jarang Anda lihat lagi pada masa kini. Ada beberapa daripadanya. 1, 2, 3 mesin type. Dan komputer klasik ini juga di sini. Wah, Satu kabinet penuh dengan VHS. memburu rusa besar. Mungkin Bro. ada di sini. Ada video-video dia memburu. Ya, wow. Dan semua ini adalah kenangan dari masa mereka masih di Kroasia. Kamu boleh nampak yang ia memang ditulis di Kroasia 2001. Begitu banyak kenangan masih tersimpan di dalam kabinet ini. Ini sepatutnya jadi satu kesalahan undang-undang untuk tinggalkan sesuatu seperti ini. Ya. Ini sepatutnya Kenangan-kenangan itu adalah tidak ternilai. mereka sepatutnya datang semula dan ambil kenangan-kenangan itu. Saya tak tahu kenapa 2 orang anak perempuan itu tak datang ke sini dan ambil kenangan-kenangan itu. Sangat sedih untuk menyadari perkara itu. Dan bila fikir, semua ini akan hilang selama-lamanya. Mungkin suatu hari nanti akan ada orang yang membeli rumah ini, mengubah suainya, dan hanya membuang semua ini ke dalam sebuah kontainer. Ia akan hilang selama-lamanya. Sedih memikirkannya. Memang sangat sedih, bro. Baiklah, dan kemudian kita ada papan catur. Jadi buah catur yang kita nampak di bawah tadi. Ya, Buah-buah memang itu letak di memang situ. muat di Ya. atas yang ini. Sudah Kamu pasti. boleh main catur, Dani? Ya, saya boleh main catur. Kita patut main catur. Oke. Saya ingin tahu siapa yang akan menang. Wah, semuanya, semua pakaian. Banjaran gunung yang indah. Saya dan Danny kedua-duanya pencinta alam. Oh ya. Dan mungkin kami tidak akan melakukannya. Macam, mari kita berjalan-jalan sedikit. Oh, maaf ya, saya tadi Maaf. saya terleka sekejap. Sebentar Tapi tadi ia dengan kamera, kosong. ya kosong ya. Tapi awak sekarang sudah selesai dengan bilik ini, jadi mari kita bincang tentang sesuatu. Jadi, kami telah memutuskan untuk mengembara bersama untuk beberapa tahun akan datang. Ya. Itulah rancangannya. Kita akan lihat Kita akan sama lihat kita nanti. boleh saling menyesuaikan diri untuk masa yang begitu lama. Tapi tahun depan kami akan menjelajah seluruh Eropa dengan van yang saya bina bersama ayah saya. Ini akan menjadi pengalaman karena kami akan berkemah di alam Iya, akan semula jadi jadi. gila. Kami akan lawati semua istana, semua tempat menarik di Eropa. Dan saya sangat teruja Saya juga. untuk berkongsi pengalaman ini dengan awak. Saya sangat teruja. Awak tak tahu betapa terujanya saya. Ini pasti akan jadi epic. Ia akan jadi epic. Menagihkan. Amerika Syarikat dan Kanada juga akan jadi epic. Ya. Kita dah berada di sini selama seminggu. Ya, lebih kurang seminggu. Jadi, apa pendapat awak tentang Kanada setakat ini? Dan ini juga kali pertama awak melancong keluar Eropa. Ya, dan juga naik kapal terbang. Ya, memang satu pengalaman yang gila. Kanada memang sangat berbeza daripada Portugal. Saya dah nampak perbezaan antara dua negara ini memang luar biasa. Ada salji di luar. Memang ada bertantan salji di luar, seperti yang Anda boleh lihat. Dan Danny sebenarnya tak pernah keluar dari Portugal. Jadi, Ya, jumlah salji macam ni memang gila. Jadi, memang menakjubkan. Saya sangat teruja nak melancong dengan awak di Eropah. Terutama jadi sekali satu. dengan van tu. Mesti jadi satu pengalaman gila. Ia Pengalaman akan tu, jadi ia menakjubkan. akan jadi gila. itulah yang saya nak sampaikan. Kami suka alam semula jadi. Dan kami akan melihat benda-benda macam tu, serta mendokumentasikannya. Ya, saya dan juga sangat, meneroka banyak tempat sangat yang luar teruja. biasa. Sangat teruja. Jadi, jom buat bro. Jom buat. Mari kita teruskan penerokaan ini. Baiklah, dan kemudian dari lorong, kita ada satu lagi bilik di sini yang suatu ketika dahulu pernah menjadi bilik untuk inap sarapan. Tetapi sudah lama tidak digunakan. Tilam-tilam telah disusun bertindih di tepi dinding. Anda boleh lihat banyak pakaian masih ditinggalkan di sini.
Saya tertanya-tanya sama ada itu milik Heidegger. Terdapat banyak pakaian tradisional lama seperti yang Anda boleh lihat. Sangat menarik. Beberapa barang masih tinggal di dalam bilik ini, seperti beg tangan dan sebagainya. Jangan jatuhkannya. Sebuah buku kecil lagi. Dan kemudian di atas kita sudah tentu ada satu lagi chandelier. Coba tengok ini, Danny. Apa yang kamu jumpa? Wah, oke. Itu setrika yang cantik. Saya rasa ia dari tahun 60-an atau 70-an. Sangat tradisional setrika ini. Mari kita lihat di mana ia dibuat. Ia dibuat di Hong Kong. Baik. Di Hong Kong sudah lama saya tidak nampak apa-apa produk yang dibuat di Hong Kong. Tak banyak benda menarik di sini. Kita ada sehelai gaun wanita. Ini nampak seperti pakaian tradisional yang sangat klasik. Ya. Pakaian tradisional Kroasia yang sangat klasik. Tak pernah lihat gaya seperti ini sebelum ini. Dan sudah tentu, kita juga ada lampu-lampu ini dalam bilik ini. Apa yang saya rasa sangat menarik, Danny, ialah lampu-lampu itu sepadan dengan hiasan yang tergantung di dinding. Oh, ya. Kamu boleh lihat reka bentuknya sama saja di sini juga. Dan semua tali pinggang tergantung di atas sini. Wah, cantik, merah jambu lagi. Ya. Selamat kembali di lorong. Baik. Dan kemudian kita sampai di, saya rasa, bilik terakhir di tempat ini. Tetapi saya percaya ini juga salah satu bilik yang paling menarik di tempat ini. Nampak? Ia berlaku kepada saya lagi. Bagian lantai terkeluar dan tempat ini semakin rosak. Ia akan menjadi satu dosa untuk memusnahkan atau merobohkan tempat ini. Tetapi saya rasa itu akan berlaku. Ya. Ia sudah tidak boleh dibaiki lagi. Ia sangat repot. Lihat ceiling di sini. Bunjolan besar di sini yang dulu penuh dengan air. Tapi ya, mari kita masuk ke bilik ini dan lihat apa yang ada di dalamnya. Saya rasa perkara pertama yang akan saya tunjukkan ialah peta Kroasia di dinding ini. Saya hanya pernah pergi ke satu bandar sahaja di Kroasia, dan itu adalah di sini, di Pula. Tapi saya belum jelajah seluruh negara lagi. Kita akan lakukannya dengan van, Danny. Televisian untuk tetamu yang akan berada di bilik ini. Sebenarnya ada dua televisi. Sebuah Philips, itu memang sangat modern. Atau setidak-tidaknya dulu begitulah. Tapi yang ini adalah barang yang sangat lama. Zenith, sebuah syarikat yang saya tak pernah dengar. Space Command, itu yang tertulis di situ. Iya, memang cantik. Ya. Seluruh kotak itu. Kerja kayu pada kotak itu dan semuanya. Dan ini dulu adalah pembesar suara. Tapi ada reka bentuk seperti kerja kayu di situ. Ini seperti lukisan di situ. Dan kemudian Anda boleh membukanya. Dan kemudian Anda ada semua kawalan television di sana. Wow. Kroasia. Semuanya berunsurkan Kroatia di seluruh tempat ini. Lihat telepon ini yang kita ada di sini. Anda boleh lihat papan dalaman lengkap, papan induk, dan semuanya. Dan ia ada tulisan Communication Canada di situ. Ia dibuat di Malaysia. Ini nampak seperti telepon kanak-kanak. Ya. Tapi saya rasa ini sebenarnya telepon yang berfungsi, kan? Saya tak ada idea. Ya, nampak macam kebudak-budakan sebab warna dan semuanya, tapi ya. Tengok papan induk di dalamnya. Ya memang canggih. Yeah. Saya rasa begitu. Dan kemudian kita ada satu lagi album gambar yang tinggal di sini. Sangat sukar untuk alihkan karena cermin yang ada di depannya. Coba tengok ini. Semua sejarah Kroasia. Semua gambar tempat yang pernah mereka lawati. Malah ada juga beberapa postcard yang ditinggalkan di sini. Itu menakjubkan. Oke. Dan kemudian kita akan buka yang ini. Saya suka kabinet ini dengan langsir di situ. Dan kemudian lihat dua pemegang di bagian depan ini. Dan ini adalah kepala rusa yang boleh Anda tarik keluar. Dan kemudian buka kabinet itu. Wow. Dan ini mendedahkan sejenis tempat pemujaan untuk pemilik terdahulu. Mungkin kita patut buka lampu untuk tunjuk bahagian dalam kabinet ini dengan lebih jelas. Saya rasa ini macam sudut khas untuk barang-barang memburu, seperti yang kamu boleh lihat, Yani. Seperti semua gambar memburu yang kita ada di sini, ini adalah tali pinggang yang biasa mereka pakai. Ada macam trompet di situ, burung pegar, babi hutan, semuanya ada.
Oh, bendera Jerman. Kita juga sudah nampak banyak buku-buku Jerman di seluruh rumah ini. Jadi mungkin pemilik sebelum ini juga ada warisan Jerman. Ya. Digabungkan dengan warisan Kroasia mereka. Sangat menarik. Oh, itu hampir tumbang. Masih ada beberapa lukisan, gambar, dan macam-macam lagi di sini. Kita juga dapat topi ini. Mungkin pakai ini semasa memburu. Adakah ini bekas presiden dari Kroasia? Saya rasa ini bukan pemilik tempat ini. Saya tak tahu. Saya pun tak tahu, tapi kemudian kami dapat. Amerika. Amerika Syarikat, Kanada, dan Kroasia. Oh, ini macam satu gabungan. Ini adalah persekutuan bola sepak kebangsaan Kroasia. Oh, baiklah. Beberapa perkara menarik. Ya, memang menarik. Saya suka kabinet ini. Saya betul-betul suka. Tak ada apa-apa di dalam sini. Oke. Dan kemudian kita akan lihat bahagian sebelah bilik ini. Ini adalah kawasan duduk untuk tetamu. Kita ada tempat duduk di sini. Dan kemudian sudah tentu kita juga ada bendera Kanada untuk mewakili negara ini juga. Di atas sana kita ada diploma yang dianugerahkan kepada Branimir Pasalic. Jadi itu mungkin anak perempuan mereka. Diploma ini dianugerahkan kepada beliau yang telah menamatkan kursus 4 tahun di sekolah malam dan telah mencapai prestasi memuaskan, serta layak untuk graduasi dalam bidang seni bina dan pembinaan bangunan. Wah, seni bina. Bagus untuk beliau, 1976. Itu sebenarnya sudah lama dahulu, jadi anak-anak mereka juga sudah sangat tua. Oh ya. Ya. Jadi kalau dia tamat pengajian 50 tahun yang lalu, dia sekurang-kurangnya 70 tahun sekarang. 70 atau 80? Itu memang Wow. gila. Jadi mereka mungkin juga sudah sangat tua. Ya, di sini kita ada penunjuk laser, beberapa alat kawalan jauh untuk television, dan apa peranti ini? Ia tertulis VIX di situ. VIX. Saya kenal VIX dari Ya. semburan hidung dan benda-benda seperti itu. Saya rasa itu cuma pembersih udara. Pembersih? Saya tak tahu apa namanya dalam bahasa Inggris. Ya, lebih Alat kurang macam macam itu membersihkan udara. Sekali lagi, satu lagi gambaran pemburuan di dinding. Semua rusa ini ada di situ. Ada juga tanglung di sini. Mereka sangat suka kristal di sini. Tanglung ada di seluruh rumah. Ini topi yang cantik, topi yang cantik. Juga untuk memburu. Lihat ke sini. Kole Humber Seni Gunaan dan Teknologi. Juga dari tahun 1976. Ini juga daripada anak perempuannya. Dan apabila Anda melihat keluar tingkap sekali lagi, Anda boleh lihat bahwa terdapat juga balkoni di sini. Dan kemudian di bahagian bilik ini, di sini Anda ada pintu masuk ke balkoni. Malangnya ia berkunci, tapi saya pun tidak akan keluar ke sana juga. Ya mungkin sangat tidak stabil. Oh, kita ada satu lagi diploma di sini. Dan yang ini sebenarnya dari sebuah university di Kroasia. Saya tak pasti sama ada semuanya ditulis dalam bahasa Kroasia. Malangnya saya tak boleh membacanya. Kerusi yang sangat cantik di sini. Dan sekali lagi, satu lagi bendera dari negara kesayangan mereka. Dan di sini Anda boleh lihat inisial negara itu sebenarnya. Jadi kita ada seekor kambing di situ, kita ada 3 ekor singa, bulan, dan sebuah bintang di sini. Bendera yang agak menarik, tapi di belakangnya ada bendera Jerman yang sangat besar. Baiklah, ini adalah... Saya perlu ambil masa sekejap. Ya. Baiklah. Saya cuma nak tunjukkan betapa besarnya bendera ini. Deutschland, tanah air saya. Sebenarnya saya sebahagiannya berdarah Jerman. Jadi kira-kira suku daripada diri saya adalah Jerman, sebab nenek saya dulu orang Jerman. Boleh saya tanya satu soalan? Ya. Adakah bendera itu terbalik? Saya tak pasti, saya tak nak komen tentang itu. Mungkin saya akan buat silap. Ada satu lagi bendera di belakang sini juga. Dan saya rasa Kanada? Saya rasa ini adalah bendera Kanada, kemungkinan besar ya. Oh, mari kita keluarkan. Mari kita lihat apa yang ada di sini. Kamu sudah boleh nampak warna putih itu. Ya. Tengok ini. Wow. Itu bendera yang sangat besar. Mereka sangat patriotik orang-orang ini. Begitu banyak bendera di seluruh rumah mereka. Ini mungkin untuk diletakkan di luar bed and breakfast. Oh ya, mungkin satu bendera Jerman di sebelah itu, satu bendera Kroasia, dan kemudian satu bendera Kanada juga. Itu menakjubkan.
Saya suka bendera ini sebenarnya dari Kanada. Saya rasa Ya, ia sangat dia cantik. cantik dengan daun maple di situ. Oke, mari kita gulung. Wah. Ya, mari kita letakkan semula dengan elok di belakang sini. Siap, dah selesai. Wah. Dan mereka juga ada satu lagi telepon. Wah, Di bawah sini. Jadi setiap bilik juga ada telepon sendiri. Saya kata saya akan fokus pada Swiss lampu. Tengoklah benda cantik ini wow, yang kita ada di sini. sangat. Direka dengan sangat menarik. Ya, Kamu pun tak akan nampak benda-benda macam ni di istana atau tempat-tempat mewah lain. Ini memang direka dengan sangat unik. ya memang cantik sangat. Kemudian Danny, ya tertulis di sini private. Dan ada kertas dinding pada pintu ini. Dan ini membawa ke satu lagi bilik tidur di tingkat atas. Oh, Ya, agak tersekat. oh ya Allah. Ya, sekarang ia terbuka. Oke, mari kita naik ke atas. Wah. Sekarang kita sampai di mana? Ini macam bilik di tingkat atas. Saya rasa ini adalah tingkat tertinggi rumah ini. Ya. Sudah pasti. Dan kita sampai di bilik-bilik tidur di tingkat atas di mana para tetamu pernah menginap. Saya rasa ini adalah loteng dan ia telah diubah sesuai. Sekurang-kurangnya ia nampak macam itu. Ia memang telah diubah selepas beberapa ketika. Seperti cerita yang mengatakan anak-anak mereka berpindah keluar dan kemudian mereka ubah sesuai rumah itu menjadi sebuah bed and breakfast. Untuk menambah peluang daripada resort ski yang ada di kawasan ini dan untuk menempatkan orang yang ingin melancong ke sana. Ada beberapa perkara di tingkat atas ini yang sangat menarik. Perkara pertama yang menarik perhatian saya ialah kotak ini yang ada di depan kita. Ya, sama. Ronson, boleh saya buka ini? Saya tak pernah lihat benda seperti ini sebelum ini. Oke, ke atas. Ya. Baik. Apa ini? Saya boleh kawal haba di sini. Sejuk, suam, sederhana, panas. Ronson Escort. Adakah ini seperti pengering rambut? Saya tak tahu langsung. Ya, ini memang pengering rambut. Saya boleh nampak ada sikat di dalamnya. Oh, okey. Ya, awak betul. Wow. Kotak yang menarik. Satu lagi mesin type di bawah sana. Seperti yang Anda boleh lihat. Dan juga beberapa cermin mata milik bekas pemilik yang ditinggalkan di sini. Adakah ini alat bantuan pendengaran? Lihat ini. Ya. Wah, okey. Ini adalah peranti yang sangat mahal dan ia hanya dibiarkan di sini. Ini nampak macam ya satu alat yang sangat besar. Macam, bolehkah awak bayangkan ini? Pakai ini di belakang telinga awak? Ya, sekarang ini ia sangat kecil. Ya, ayah saya ada alat bantuan pendengaran dan alat-alat itu jauh lebih kecil. Awak pun dah tak nampak lagi sekarang. Ya. Tapi yang ini sangat besar. Jadi seseorang dalam rumah ini juga ada masalah pendengaran. Oke. Lihat collage-collage indah di dinding ini. Ya, saya baru saja melihatnya. Yang melengkapi kertas dinding yang kita ada di sini. Di belakang sini pun ada petak rahasia. Ya. Mari kita lihat kalau saya boleh buka ini. Ia memang susah nak buka sebab ia hanya Ya Allah, itu seperti. Satu, tersambung masuk ke pada dalam. dinding ya. Kau tak boleh buka, Bun. Ya, kami akan tunjukkan yang lain ya. Aku dah tak nak cuba lagi. Oke. Dan kemudian kita ada kerusi santai di sini, di mana tetamu tempat ini boleh membaca buku yang menarik. Hari kami mengebom Utah. Ini bukan buku yang menyenangkan. Hari kami mengebom Utah, tapi mereka boleh membaca di sini dan berehat seketika. Ya, pasti indah jika dapat menginap di bed and breakfast ini. Setiap kali saya sedang mengembara, saya sentiasa suka menginap di bed and breakfast. Kita ada borang pelepasan di sini. Jadi mungkin pemilik tempat ini akan suka menenangkan tetamu mereka dan melambai kepada mereka semasa mereka sedang membaca buku. Adakah ini beg pakaian seseorang yang telah mengembara? Oh, di sini kita ada nama lelaki itu, Branko Pasalic, masih ada di situ. Jadi ini adalah daripada pengembaraannya mengelilingi dunia. Wah, ya memang betul-betul. Memang gaya lama betul. Beg pakaian yang cantik. Memang gaya lama. Ya. Saya sedang melihat plakat Lufthansa. Saya cuma nak tengok kalau saya boleh cari destinasi yang mungkin dia pernah pergi. Mungkin dia balik ke Eropah.
Dan kemudian katil-katil di sini. 2 katil yang sama untuk menempatkan 2 tetamu dalam bilik ini. Kasut wanita itu masih terletak di depan sini. Masih tertinggal di sini. Ya, sangat menakjubkan. Mari kita lihat bahagian sini. Kita ada penimbang di sini, ia dalam pound, jadi taklah terlalu memalukan. Tapi saya 185 pound, saya rasa berat saya okey. Jadi Saya tak tahu apa itu dalam kilogram. Saya 80 tak tahu kilogram penukarannya. atau lebih kurang macam tu. Ya. Dan kemudian kita ada satu lagi cermin terletak di atas sini. Dan ada juga beberapa pasang kasut di sini. Banyak benda di seluruh rumah ini. Wah, tengok kertas dinding emas ini. Wah, Yang kita ada di belakang sini. Ya, menakjubkan. bunga-bunga yang cantik. Dan juga langsir di sini. Orang-orang ini memang tahu cara mereka bentuk sebuah rumah dan menjadikannya selesa. Sebab saya memang suka yang ini. Dan kemudian di atas sini, tetamu bilik ini akan ada bilik air mereka sendiri. Khas untuk mereka. Seperti yang Anda boleh lihat, semuanya masih ada di dalam sana. Hebat. Ceiling di bilik air ini, Ia agak rendah. ya bilik air untuk bilik ni memang sangat kecil. Dan mereka juga tidak mempunyai pancuran di sini. Jadi mereka perlu menggunakan pancuran di tingkat bawah. Kau betul, kau betul. Malah semua tuala dan segala-galanya masih ada di sini. Dan sekarang, soalan hari ini. Kenapa ada permaidani di atas tandas? Adakah ini sesuatu yang orang Kanada buat? Saya tak pernah nampak benda macam ni seumur hidup saya. Di Amerika Syarikat pun tak ada. Ini memang sesuatu yang orang Kanada buat. Dah tak boleh flush lagi. Dan juga, tisu tandas masih lagi ada kat sini. Okey. Lepas tu, ada lagi beberapa benda dalam bilik ni. Itu kat atas sini. Lampu gantung tu masih tergantung kat situ. Wow. Ada orang pernah terangkan kat saya macam mana nak bezakan loyang dengan tembaga. Tapi saya masih tak pasti sama ada ni loyang atau tembaga. Ini memang hebat, satu lampu gantung yang menakjubkan. Tergantung dari ceiling. Dan kemudian saya masih perlu tunjukkan kepada Anda ruang-ruang itu. Saya rasa ini salah satunya, betul? Ya. Adakah itu sejenis ruang simpanan di belakang sini? Ya, itu adalah ruang simpanan dan mereka akan menyimpan pelbagai barang, kayu dan sebagainya. Memang tersorok betul. Ya, betul sekali. Okey, dan kemudian kita akan turun ke bawah dan sekali lagi. Kepingan-kepingan kertas dinding itu semuanya telah tercabut. Baiklah, mari kita turun ke bawah. Mari kita turun ke bawah dalam rumah yang selesa ini. Saya memang suka berjalan-jalan di dalamnya dan mengagumi bagaimana keadaannya pada masa dahulu. Semua artifak di merata tempat, chandelier dan reka bentuk ciptaan. Memang sedih sebab kita telah sampai ke penghujung video ini, Danny. Saya tak mahu tinggalkan awak, saya tak mahu tinggalkan rumah ini langsung. Lihat ruang duduk ini. Mari kita tamatkan video di sini. Saya akan duduk sekejap dan bayangkan bagaimana agaknya suasana ketika orang masih tinggal di sini, ketika bed and breakfast ini masih beroperasi. Branko, apa nama ayahnya? Ya. Hellegrat, apa nama ibunya? Saya rasa saya betul. Jadi terima kasih kepada kamu berdua atas kehidupan yang kamu jalani. Terima kasih untuk segalanya. Saya harap kamu baik-baik saja di sana dan saya harap kamu menjalani kehidupan yang indah dan damai. Jika Anda menikmati video minggu ini, sila tekan suka, langgan di bawah jika Anda baru di saluran ini, kerana Anda tidak mahu terlepas video-video seperti ini. Dan terdapat juga pautan di dalam deskripsi untuk Patreon yang boleh Anda gunakan untuk membantu kami mengembara ke seluruh dunia. Kami masih sangat muda, minyak masih sangat mahal. Semua yang berkaitan dengan perjalanan memang mahal, dan sumbangan kecil dapat membantu kami pergi dan membuat video-video ini. Terima kasih banyak kepada Anda semua dan jumpa lagi minggu depan dalam satu lagi pengembaraan gila. Selamat tinggal
Saya sayang Anda.